Дәулетті бизнесмендер қатарында көш бастайтын Райымбек Баталовтың қызы Алдабайлық Шоханға ұл сыйлады. Ағымдағы жылдың мамыр айында эстрадамыздың сүрбойдағы Шохан шаңырақ көтеріп, ел жұртты қуантқан еді. Барша тойдың бастауы болған үйлену тойының қызығы тарқамай жатып, жағымды жаңалықтың куәсі болып үлгердік. Шохан бүгін түннен бастап қобалжып, бүгін бір маңызды күн болады деп, жүрек тебіренісімен бөлісіп еді артынша. Қуаныштан жүрегі жарылуға шақ қалды. Жұбайы Анель ұл әкелді өмірге. Қазір жас ананың да нәрестенің де денсаулықтары қалыпты. Өнерлі әке тұңғышы мен асыл жарын перзентханадан бар өнерімен күтіп алуға дайын. Құттықтаймыз!